Selâmu aleykum, aziz ve ürmetli Millet telekanalınıñ seyircileri! Cuma künü aqşamında sizlerni canlı yayında tekrar selâmlayım. Allahu Taalânıñ selâmı, bereketi, merhameti epimizin üzerine olsun. Sizlernen tekrar Diniy subet yayınında, canlı yayında berabermiz ve studiyada bizim telefonlarımız çalışmaqta. Meraq etken sualleriñiz bar ise, telefon açıp olarnı bere bilirsiñiz. Biz ise bugün bayram, arefe ve nafile orazalar degen mevzunen alâqalı subetleşecekmiz, inşallah. Başta bir yaqlaşayatqan bayram aqqında bir qaç söz aytmağa isteyim. Bayram bu quvanma ve quvandırma künüdir. Biz quvanamız, çünki Allahu Taalânıñ emrini yerine ketirdik ve bir ay boyunca biz özümizni qolda tuttıq, aşamadıq, içmedik. Ondan soñ bazı vaqıt başımız ağırdı, qusağımız ağırdı ve biz bütün bu zorluqlarğa tayandıq. Elbette ki, biz nefsimizin isteklerine de tayandıq ve bunıñ bir mukâfatı olaraq Allahu Teala musulmanlarğa bir Oraza bayramı bahşış etti ve demek ki, biz bir irade bayramını qayd etemiz. Biz nefsimizni yeñgenimiz içün bayram etemiz ve Allahu Tealânıñ emrini yerine ketirgenimiz içün de quvanamız. Bu bayram künü neler yapıla bilir? Başta bir bizde, qırımtatar halqında Arefe degen arefe künü, bu ayrı bir emiyetke malik ve bu arefe kününde, meselâ, bizler qoqu çıqarma adetini qayd etemiz. Bu qoqu çıqarmaq Çıqarmaqtan maqsat, elbette, başta bir yarın bayram olğanını ilân etmek, amma bir başqa da faydalı tarafı bar, biz qolum-qomşuğa yapqan güzel, qoqulı yemeklerden bergenimiz taqdirde bizde qomşuluq munasebetleri pekine. Onıñ içün mında esas olaraq qoqu çıqarmaqtan ziyade bu yemeklernen başqalarınen paylaşmaqtır. Bunı da yapmağa unutmayıq. Bayram arefesinde da elbette ki biz evimizni, azbarımıznı temizlemek kerekmiz, adet üzre öyle yapıla. Ondan soñ insanlar özüni bir tertip-nizamğa çeke, yani yuvuna, saçını, saqalını bir tertip-nizamğa qoya, tıraş ola ya ve yahşı urbalar yarınki künge, yani bayram kününe azırlaylar. Balalarnı da, elbette ki, bu şekilde azırlamaq kerektir ve yahşı olar. Ondan ğayrı, evlerni süslemek de yahşı olur. Süslemek degenim, böyle güzel bir tezyinat yapmaq, bir dülberleştirmek. Biz başqa milletlerniñ öz bayramlarında evlerni nasıl böyle güzelleştirgenini köremiz ve bizler de bir bayram avasını yaratmaq maqsadınen, elbette ki, Oraza ve Qurban bayramları içün evlerimizni süsley bilemiz, bu güzel olur, bir bayram avasını, bayram müitini meydanğa ketirgen olurmız. Hatırlatmağa isteyim, yarın bizde orazanıñ soñğı künü, yani 23 mayıs ve 24 mayıs bizde bayramnıñ birinci künüdir. Öyle ise, bu arefe dep aytqanımız kün, yarınki kündir. Biz yarın soñki kere oraza tutamız, Alla qısmet etse, bu otuzıncı oraza künü olacaq bu yıl ve teravih namazı qılınmaycaq. Bugün soñki teravih namazımıznı qılacaqmız. Subetimizge devam etmeden ögüne bir telefon bağı bar, onı qabul eteyik inşallah. Alo. Alo, selâm aleyküm, Ayder oca. Aleyküm selâm. Alla orazañıznı qabul etsin. Amin. Cümlemizden. Menim bir sualim bar edi. Mına qoqu çıqarğanda pişirgen aşıñdan rus qoğuşıña berilmege olamı, yoqmı? Ya tek musulmanğamı? Sağ oluñız sualiñiz içün. Elbette, bu bir sadaqadır. Bu bir fıtır sadaqası şeklinde degildir, onıñ içün elbette bermege mümkün. Atta men daa ziyadesini aytayım, bersek yahşı olur, yani bermek kerekmiz. Çünki Peyğamber Efendimiz hadis-i şeriflerde bizge qomşulıq aqqını tevsiye etkende ya da qomşularğa muqayt olmağa, olarğa yahşı munasebette olmamıznı tevsiye etkende o, musulman ya da ğayrı musulman dep ayırmay, ğayrı din dep ayırmay. Onıñ içün bütün qomşularnı böyle közetmek kerek, yahşı bir munasebette olmaq kerek ve eger de biz bayramımızda bir ediye olaraq olarnen güzel böyle milliy bir aşımıznı paylaşsaq, olar da bizim medeniyetimizge daa yaqlaşqan olurlar, biz özümizin ahlâqımıznı, dinimizniñ güzelligini olarğa körsetken olurmız. Onıñ içün paylaşıñız, pek yahşı olur. Dedik ki, bu, bugün qısmet olsa soñ teravi namaz, yarın soñ oraza ve hatırlatma yapmağa isteyim daa, fıtır sadaqasını bizler bayram namazına çıqmadan evel bermek kerekmiz. Afsus ki, bu yıl bu yuqucı hastalıq sebebinden bayram namazına biz barıp olamaycağımız içün kene de 24 may saat altığa qadar, yani bayram namazı qılınsa edi, saat altıda qılınacaq edi, demek ki, bu vaqıtke qadar biz fıtır sadaqalarını bermek kerekmiz, bermege areket etmek kerekmiz. Öyle ise, kene hatırlatam, berip yetiştiramağanlar bunı mına bugün, yarın fıtır sadaqalarını yerine ketirsinler, boyunlarına borc qalmasın. Bayram künü yapılacaq şeyler ise şunlardır, yani olğan vaziyetni de köz ögünde tutıp bazı tevsiyelerde bulunacam. Başta bir saba turamız ve tatlı bir şey aşaymız. Peyğamber Efendimiz oraza tutulmağanını körsetmek içün bayram namazına ketmeden evel, meselâ, bir finik, bir hurma aşap, öyle bayram namazına kiter edi. Demek ki, saba turğanda endi tatlı bir şey aşamaq yahşı olur, güzel olur. Ondan soñ bayram namazı qılına, amma bu yıl men sizlerge tevsiye etem, meselâ, duha namazı qılmaq. Yani bayram namazına barmasañız da, horanda da iç bir namaz qılmadan degil de, bayram kününi, demek ki, bir namaznen başlamaq yahşı olur. Ve bayram namazı yerine evde duha namazını qılsañız eger, em savap olur, em de bayram kününe namaznen başlağan olursıñız, Allahu Taalânı añğan ve yüceltken olursıñız. Duha namazı bu eñ az eki, eñ çoq 12 rekât şeklinde qılınğan ve küneş doğğan soñ qılınğan bir nafile namazdır, savap içün qılınğan bir namazdır. Demek ki, siz onı saat altıdan soñ qıla bilirsiñiz, saat altı buçuq, yedi olur, horantanen beraber qıla bilirsiñiz, apayıñız, bala-çağañız da epiñiz artıñızda saf-saf turar ve cemaatnen onı bu şekilde qılarsıñız, sesli oqursıñız Fatihanı, qalğan sureni, namazdan soñ horanta azalarına bir subet yaparsıñız, bugün bayram künüdir, meselâ, bayramnıñ tarihını añlatırsıñız bir parça, bayramnıñ emiyetini, orazada bizler nefsimizni yeñgenimizni, böyle bir qazançlarımıznı añlatırsıñız, hayırlarsıñız, tekbirler ketirirsiñiz, üç kere, Allahu ekber, Allahu ekber, lâ ilâhi illâllahu vallahu ekber, Allahu ekber ve lillâhil Hamd degen bu şekilde tekbir ketirile. Bilgeniñiz dayın, bayramlarda böyle tekbir ketirirsiñiz, bir dua etersiñiz, elham oqursıñız, ondan soñ bayramlaşırsıñız ve ondan soñ başqa insanlarnen de bayramlaşmağa mümkün olur. Elbette ki, bayramlaşmağa mümkün olur degende, kene de şu şaraitni köz ögünde tutıp areket etiñiz. Demek ki, video svâz, konferens svâz, telefon açıp bayramlaşsañız, daa güzel olur, şaraitke uyğun olur. Allahu Teala bizim niyetlerimizni bilmekte, onıñ içün belli bir şartlarda bazı. Sıñırlı areket etsek de, Allahu Teala inşallah bütün areketlerimiz içün tas-tamam savabını berecektir. Şu bayram kününde bir şeyni da unutmayıq, elbette ki, oraza tutmaq haramdır. Onı aytayıq, Oraza bayramnıñ birinci künü ve Qurban bayramnıñ dört kününde oraza tutmaq haramdır. Demek ki, bizlerde Bizlerde, eger de Ramazandan qalma borclarımız olsa, bu borclarnı, biz oña qaza dep aytamız, biz olarnı bayram künlerinden soñ ödesek, doğru olur. Yani birinci künü Zaten oraza tutmaq yasaqtır. Ekinci ve üçünci künü de orazamıznı tutmayıq. Ondan soñ oraza tutayıq, çünki üç künü bayram, bayramda, elbette ki, bir qave içmeseñ, çay içmeseñ, bu bayram bayram olmaz. Yani bayram aşap içmeknen, şeñlenmeknen, raatlanmaqnen bayram ola. Öyleyse bayram künlerinden soñ qaza orazalarımızğa başlamaq uyğun olur. Bizde Ramazan ayından soñ kelgen aynıñ adı Şevval ayıdır. Yani arapça ya da qameriy yılğa köre aylarnıñ adı bu şekildedir. Demek ki, bizde bayramnıñ birinci künü, yani 24 mayıs künü bu musulman taqvimine köre Şevval ayınıñ birinci künüdir. Demek ki, qazalarnı şevval ayınıñ dörtünci kününden itibaren tutıp başlamaq uyğun olur, çünki birinci şevval, ekinci ve üçünci şevval bu Oraza bayramnıñ üç künüdir. Ayrıca, bizde nafile namazlar degen bir nafile orazalar degen bir oraza çeşitleri bar. Ve hususan Ramazan ayından soñ Şevval orazası dep bilingen bir nafile oraza çeşiti bar. Demek ki, bizler bayramdan soñ, eger çaremiz olsa, altı kün daa Şevval ayı içinde oraza tutsaq, pek yahşı ve savaplı bir amel işlegen olurmız. Peyğamber Efendimiz salâllahu aleyhi ve sellem ayta ki, kim Ramazandan soñ Şevval ayında altı kün daa oraza tutsa, o insan bütün yıl orazalı keçirgen dayın savap qazanğan olur. Bizim studiyamızğa bir telefon bağımız bar, keliñiz onı qabul eteyik, soñ mevzumızğa devam etermiz. Alo. Alo. Ebet, işitem sizni, buyurıñız. Selâmü aleyküm, Ayder oca. Aleyküm selâm. Tam orazasını Alla Taalâ qabul etsin. Amin, cümlemizden. İnşallah bayrama da yetişir. Amin. Ayder oca, hele bir, bir sual. Camide soru olmasın deyip, bir eki-üç adam camide toplaşıp namaz oqumaq mümkünmi? Añlaşılğandır sualiñiz. Eger de siz bayram namazı aqqında soray iseñiz, eki-üç adam toplanıp bayram namazını qılıp olurmızmı, qabul olurmı deseñiz, yoq. O şekilde bayram namazı qılmağa mümkün degil, O, bayram namazı olaraq qabul olmaz. Siz bu şekilde toplanıp qılsañız, o, nafile bir namaz olur. Siz eki rekât namaz qılğan dayın savap qazanırsıñız, amma bayram namazı yerine o, keçmez. Çünki bayram namazı tıpqı cuma namazı dayın bu kollektiv bir namazdır, yani cemaatnen açıq bir yerde qılınmaq kerek olğan bir namazdır, qapalı bir yerde bu namazlar qılınmaz, qılınsa qabul olmaz. Onıñ içün, zaten, bunı köz ögünde tutqanım içün men sizlerge duha namazını qılmağa tevsiye ettim bayram namazı yerine, bunı ise Dostlarıñıznen, ondan soñ dostlarıñıznen degil de, ev, horanta azalarınen beraber toplanıp qılmañız mülkün, zaten siz bir evde bulunasıñız. Onı cemaatnen qılsañız, o, elbette ki, ola bilir. Endi, Peyğamber Efendimiz dedi ki, kim Ramazan ayından soñ altı kün daa qoşıp oraza tutsa, bütün yıl orazalı keçirgen dayın savap qazanır. İslam alimleri ise bunı şu şekilde izaat ete, deyler ki, eñ az. Bir Ramazan orazası ve yahut bir oraza içün Allahu Teala on dane mukâfat bere, yani on qat ziyade savap bere. Demek ki, bir kün oraza tutsañ, on kün oraza tutqan dayın savap qazanğan olasıñ. Öyle ise 30 kün Ramazan ayında ve soñ altı kün da Şevval aydan qoşsañ, 36 ola, onı da onğa arttırsaq, 360 kün Oraza tutqan dayın savap qazanğan olamız. Eger Ramazan 29 kün olsa, kene de altı qoşulğanı vaqıt 350 kün tutqan dayın oluna, ki o da aşağı-yuqarı işte bir qameriy yıl, bir musulman yılı oraza tutqan dayın bizlerge savap ketirgen ola. Onıñ içün çareñiz olsa, bunı tutıñız. Bunı peş-peşe, yani podrâd tutmaq şart degil, Kün aralıqlarınen tutsañız da olur. Esas olğan altı kün da orazanı şevval ayınıñ soñuna qadar bitirmeñizdir. Bir kün tutarsıñız, eki-üç kün ara berirsiñiz, soñ bir kün daa tutarsıñız, kene eki kün tutarsıñız. Bu şekilde devam ete bilirsiñiz. Bir dane daa sualimiz bar edi, devamlı berilgen suallerden bir danesi, eger de men qaza orazalarım olsa, yani borclarım olsa, men bu Şevval orazasını tutmağa aqqım barmı, dep soraylar. Ebet, Hanefi mezhebine köre, siziñ borclarıñız olsa da, siz kene de Şevval orazasını tutmağa aqqıñız bar. Amma eger de eñ yahşısı, eñ yahşı usul nasıldır, dep sorasañız, o vaqıt şunı tevsiye etermiz, eger de borclarnı bermege Çareñiz olsa, o vaqıt, şevval ayında bayramdan soñ, meselâ, beş kün, yedi kün qaza orazalarıñız ola bilir. Meselâ, hanımlarda bu daa ziyade ola. Demek ki, o borc olğan bir qaç kün orazanı tutarsıñız, qaza orazalarını, ondan soñ şevval orazalarını da tutarsıñız. Eñ ideal variant bu şekildedir. Keliñiz, daa başqa nasıl nafile orazalar olğanını bir açıqlayıq. Bizde umumiy olaraq orazalar üç qısımğa ayrıla. Bizde farz olğan oraza bar, o da bir dane, Ramazan ayında tutulğan oraza. Ve, elbette ki, Ramazan ayında tutulıp olamağan orazalarnıñ qazası, o da farz orazalarğa kire. Yani mutlaqa er kes tutmaq kerek. Ondan ğayrı vacip degen orazalar bar. Onlar da mecburiy, amma er kesge degil. Meselâ, adaq orazası. Bir insan eger adasa, meselâ, Men universitetke kirsem, üç kün oraza tuturım, tutarım, dese, bu Allahu Taalâğa söz bergen ola, yani adağan ola. Allahu Taalâğa eger söz bergen olsañ, bu adaqnı yerine ketirmek kerek. Yani o insan özüniñ boynuna borc aldı onı. İşte biz buña vacip dep aytamız. Ve daa başqa vacip orazalarğa misal, bizde bir insan bir oraza tutıp başladı, Nafile oraza, yani öz-özünden. Ondan soñ onı bozdı. Öyle bir vaziyet meydanğa keldi, meselâ, başı avurttı, bozdı, ya da bir musafir keldi, ya da başqa bir vaziyet meydanğa keldi, aşap-içmek sıra tüşti. O insan daa soñ bu başlağan ibadetni bitirmek borcludır. Yani başqa kün bu orazanı tutıp, bozğan orazanıñ yerini yerine ketirmek kerek. Mına, demek ki, bozulğan bir nafile orazanı daa soñ Tutmaq da vacip olğan ola. Çünki bir işke niyetlenip başladıñ, amma soñuna çıqmadıñ. Amma demek ki, o seniñ boynuña borc olaraq qaldı. Sen Alla rizası içün bir işke başladıñ, onı daa soñ tutıp yerine ketirmek endi seniñ boynuñ borcu olğan ola. Mına bu ekisinden ğayrı, bu eki kategoriya orazalardan ğayrı bizde daa nafile orazalar bar ve bunlardan Biz mına Şevval orazasını bir parça izaatladıq. Nafile ne demek? Biz qırımtatar tilinde nafle degen söz qullanamız, bu ise nafile. Demek ki, bu farqlı sözler, bir-birinen qarıştırmañız. Nafle degeni, zrâ degeni, boşuna degeni. Amma nafile degeni, mecbur olmağan, savap içün tutulğan. oraza ya da eger de nafile namaz olsa, namaz da ola bilir. Nafile, meselâ, sadaqa da ola bilir. Meselâ, fıtır sadaqası bizde vacip, amma adiy Er kün Ramazannıñ tışında berdigimiz sadaqalar, olar nafile sadaqalar. Demek ki, bizde nafile ibadetler degen bir sınıf ibadet bar. İnsan farz ve vacipten ğayrı öz isteginen, savap qazanmaq maqsadınen bir şeyni yapsa, o, nafile ibadet yapqan ola. Yani din onı mecbur etmey, insan öz isteginen savap içün onı yapa. İşte böyle bir nafile orazalar sınıfı de bizde bar. Şevval orazasından ğayrı daa şunlarnı saya bilirmiz bu sınıf içinde, bizde bazarertesi ve cumaaqşamı künleri orazalar da nafile orazalardır. Peyğamber Efendimiz tutqan ve bizlerge tutmağa tevsiye etken, çünki, çünki ayta ki, bu künlerde ameller, aftalıq ameller Allahu Tealâğa arz etile ve men bu ameller Allahu Tealâğa arz etilgeni vaqıt, meselâ, cuma aqşamı künü orazalı olmaq isterim, dey. Ondan ğayrı, meselâ, bizde Aşure künü orazası bar, bu da on Muharrem ayına doğru kele, yani Muharrem ayınıñ onuncı kününe doğru kele. Şu Aşure künü orazasında bir kün ögüne ya da bir kün soñ qoşıp tutmaq da doğru olur, alimlerimiz bu bu şekilde tevsiye ete, çünki Aşure orazasını eudiyler de tuta, olarğa oşamamaq içün biz bir kün ögünden ya da bir kün soñundan qoşıp doquz, on ya da on, on birinci künleri tutamız, tutmaq adet olğan. Ondan ğayrı da er kün, er bir qameriy aynıñ ortasında üç kün tutmaq da kene de sünnet, yani rekomendovanıy, nafile orazadır. Bu da qameriy aylarnıñ ortasında, yani on üç, on dört ve on beşinci kün peş-peşe, podrâd, oraza tutmaq yahşıdır, savaplıdır. Ondan ğayrı, men daa ziyade oraza tutmaq isteyim degenlerge Peyğamber Efendimiz salâllahu aleyhi ve sellem savm-ı Davudnı tevsiye ete. Davud aleyhisselâmnıñ orazasını. Davud aleyhisselâm şu şekilde oraza tutar eken. Bir kün tuta, bir kün tutmay, bir kün tuta, bir kün tutmay ve bu şekilde işte bir qaç ay devam eter eken. Peyğamber Efendimiz oraza tutmağa sevgen insanlarğa bu şekilde oraza tutmaqnı tevsiye ete. Demek ki, bizler de bu şekilde tuta bilirmiz. Ondan ğayrı, Men bir oraza şekli aqqında da sizlerge ikâye eteyim. Bu endi Peyğamber Efendimizge mahsus olğan bir oraza şeklidir. Onıñ adı savm-i visaldir. Bizlerge bu şekilde oraza tutmaq mekruhtır, yani yahşı degil, dep ayta alimlerimiz, çünki bu insanğa ağır kelir. Savm-ı visal degeni, iç iftar yapmadan bir qaç kün peş-peşe oraza tutmaqtır. Yani, meselâ, siz, mına, bugün oraza tuttıñız, iftar yapmaysız, bütün geceni iç bir şey aşap-içmeden keçiresiz ve ertesi künü de temçit yapmadan ekinci künge devam etesiz. Ekinci künniñ aqşamında kene de oraza Orazanı açmaysız, ağız açmaysız, bir şey aşamaysız ve üçünci künü de bu şekilde devam etesiz. Yani, visal degeni bir-birine qoşıp eki, üç kün oraza tutmaq demektir. Mına, Peyğamber Efendimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, bu şekilde oraza tutar edi. Atta bir kere sahabeler de aytalar, men de o şekil, biz de o şekilde oraza tutmağa isteymiz. Peyğamber Efendimiz dey ki, siz dayanıp olamazsıñız, ağır kelir. Olar deyler, yoq, efendim, siziñ bütün günahlarıñız bağışlandı, siz Peyğambersiñiz, amma kene de böyle oraza tutasız, biz de isteymiz, dep aytalar ve Peyğamber Efendimiznen başlaylar oraza tutmağa. Bir kün keçe, eki kün keçe, endi ekinci kün aqşamı, gece, endi Bazı insanlar dayanıp olamay ve olarnıñ çastına, bahtına degen dayın, endi şevval ayı körüne ve. Bayram künü kele ve olar orazalarını bozalar, çünki bayram künü oraza tutmaq haramdır. Peyğamber Efendimiz ayta ki, eger de ay körülmegen olsa, men orazama devam etecek edim, dey ve Peyğamber Efendimizniñ beş kün bu şekilde oraza tutqanı bile rivayet etile. Peyğamber Efendimiz ayta ki, Allahu Teala meni aşata ve içire, men sizdayın degilim, dey. Demek ki, Peyğamber Efendimiz Bütün günahları bağışlanğanı, bağışlanğan olsa bile, günahsız bir insan olsa bile, çünki peyğamberdir, Allahu Teala onı günahlardan qorçalay, kene de Allahu Tealağa bu şekilde ibadet ete edi. Ve bir kün, meselâ, gece turıp oraz, namaz qılğanda, Hazreti Ayşe anamız, yani apayı, Soray ondan, Ya Rasulâllah, ne içün o qadar çoq namaz qılasız? Ayaqlarıñız şişkence qadar, meselâ, ya da geceniñ bir qaç saatini namaz qılmağa ayırasız, halbuki Allahu Teala siziñ keçmiş ve kelecek günahlarıñıznı bağışladı. Peyğamber Efendimiz, bilesiz, nasıl cevap bere? Dey ki, Efelâ ekûnu abden şekûra, Men Allahu Tealâğa, meni yaratqan, bütün nimetlerni maña bergen O Yüce Rabbime şükür etken bir qul olmayımmı? dey. Elbette ki, bizler de şükür etken qullardan olmağa areket eteyik. Bizler, elbette ki, bu şekilde özümizni peş-peşe oraza tutıp qıynamayıq, buña keregi yoq. Men sizge tek böyle bir güzel bir ikâye Peyğamber Efendimizden bir güzel hatıra olsun diye añlattım. Peyğamber Efendimizniñ ne qadar yüce ve Allahu Taalânıñ sevgen bir qulu olğanını bir daa körsetmek içün bunı izaat ettim, em de orazanen bağlı olaraq. Amma bizim mından alacağımız ders, elimizden kelgeni qadar, iç olmağanda, farz olğan ibadetlerimizni yerine ketirmek kerekmiz ve Allahu Teala buyura, Eger de siz maña şükür etken qullardan olsañız, men sizlerge olğan nimetlerimni arttırırım, dey. Demek ki, bu şekilde areketimiz bizlerge kelgen nimetlerniñ de çoğalmasına sebep olacaqtır. Men em bütün bizim milletimizniñ, em de bütün Qırım musulmanlarınıñ, bütün dünyadaki musulmanlarnıñ tutqan orazalarınıñ Allahu Teala tarafından qabul olmasını niyaz etem. Allahu Teala sağlıq, selâmetlik içinde bizlerni Ramazan ayınıñ soñuna yetkizsin, soñu kününe de yetkizsin ve bayramğa qavuşmaqlar qısmet eylesin. Şimdiden bütün tutulğan orazalarımız, yapqan ibadetlerimiz qabul olsun ve keleyatqan Ramazan Ve Oraza bayram künlerimiz de hayırlı mubarek olsun, bütün milletimizge hayırlarğa vesile olsun inşallah, sağlıqnen qalıñız, Allahu Tealâğa emanet oluñız.